Hello guys, aji bi ahi kena ase. Aji tu ki laga ase koile tu etu moi ekta chutu bacha ekta tai laga video reaction kuribole ase. To apni khan bi thumbnail te bi dikhi na thakibo. Aro moi title te bi likhibo, tai la nam ki ase, Juliana ase. Aro tai tu Yimkhiung manu ase. Hoile bi ekta chutu, iman chutu hoi kena, iman bhal gana kuri kena ase. Tune aro melody khan, ki ki music khan, ekdam soft aro melodies khan pra banai na tune khan bi bishi bhal ase. Etu bacha laga ami khan etia sabo. Apni khan bi gana tu hoile na, ki kobo, ini mon di kena concentrate na, concentrate kuri na huni sabi to ekdam bhal ase, aro tune khan bi aro ki ki bishi meaning bi bhal ase. Etu la gana huni bi aro tai ke support kuribi. Moi title te bi likhi na ase tai la na YouTube laga nam, etu karne tate ahi kena sabi. Chalo, etia jai kena hunibo. Start. Ekdam jhakas ase de. Matlab ekdam ki kobo, melody aro ekdam tune bi eman sundur enika ase. Apni khan bi etu sai kena kiba etu tai ke support kuribi de. Tai la nam bi moi koi dibo. Support kuri thakibi de. Tai ke support kuri na age te loi jabole koshish kuribo lage. Etu bishi tai singer bhal ase, etu chutu bacha ekta ase hoile bi na ekdam moja ase toh. Cho, huni loise na? Etu ami khan ki ki hoile bi gana bi bishi important ase. Kotha para kuribo naparile bi gana te para kuri kena ami khan sob la mon bi change kuri di na. Aro mind bi blowing na hoi jai. Aro bishi needs gana. Gana tu hoile sobse important tu gana ase de. Etu karne tai ke bi support kuri dibi koina etu bi janai di ase de. Cho. Aro next video te ki anibo apni khan rukhi thakibi, viewers khan.